wabarakatuhu. Aziya 1 tarík Epril 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ruza hísabe gonlanir hotá de beci hoi no farir. Hoi faille kessú hoito mone accíl diri. Fuzul matiyóre bekar matile bekar mouzugan hóraf ói zaibo. Allah ye bekkúnore gom rakók, bekkúnore gomolla toufik douk. Amin. Kana share gorí di diba. Live thaib share gorí dile kessú hoódde. Zara dekó ya fúno ya asé, ítara kessú dekíle fúnile. Toi baki raká gom asé, aziyar hóbor eddin ottú bare eddinor din zettót beci hóraf soler. Ónora ze ziyót asó, ehón ehónor hálot óiye de Arkanor zobinor mazé Tom Bazaror e háñsa ziyán asé, yíanor mazé beci. Allah taala bekkúnore gom raibólla, gom táibolla toufik douk. Zara message wagaira dor, hás gorí bái, yián duniyar hóbor beggún táibo, ruza dóri faron né? Yián sobse better, Kuran Córif fori faron né? Yián sobse better. Ebadotottú honikiyóre sare na, hissá diya no foribo de, yián sobse giya de. Yián goríbolla kucíc goró bekkúne. Yiánolla kucíc goró. Abar dusra point ot zai. Min Aung Hlaing e Rohingyare thair sa dibo. Mane, yián beggúnottú cis yián alert gora foribo. Zetodin foijjonto añárattú hono sahara no accíl, Mok ókkole naiyór gil. Kende? Mok ókkole naiyór gil. Rohingya ókkolottú Bormar montí hono sahara no accíl. Yián Rohingya bekkúne hoi faro. Bormaye Mogore bukot loiyóre Rohingyare laittat de bout deri ór. Te Rohingyaye Bormare laittar, Mogore no laittar. Sóiya hondilla hóraf óiye. Rohingyaye hare laittar, Bormare laittar. Betor foór dóredde. Bafe fuare bet loiyóre fiçer. Mog bet boinné né? Rohingya fiça hár. Toi Rohingyaye bafor foór no dórer, betor foór dóredde, mani Mogor foór dóredde. Min Aung Hlaingor foór no dórer. Dóra foille no de yián goríyum kula háli. Rohingya ankorib, Rohingyare yá zettót Mog hóraf ói giyói, Rohingyattú ehón lagedde MP minister, boñr dodde, boñr no do, zeéñtte zorurot accíl hín. Rohingyattú Min Aung Hlaing loi hotá hoi fare de manúic ehón laiggíl de ehón. E zomanar mazé yasfi zomana soler de ottót. Etodin no lage. Kiyólla? Etodin te Mogore bukot loi tákkil Rohingya uzi no fare. Yá de hono Mogore bukot loi no táke yá. Moge military marer de ottót, nuksan gorer de ottót, tuáñra zaiyóre Min Aung Hlaingore ehón hotá hoi faitta, thair sa tuáñralla naló gil goi. Edin moramori gora no foitto. Añárattú dance pe chance, añára 10 zonor modde soli lage de manúic no. Fottí zone kiyal goró cisin. Atikká aiyó de moidan, nasibolla, noóile guri guri rumor mazé nasite nasite kel bái fela fore. Ene atikká faiyó de. Yá Min Aung Hlaing loi yá hotá hoi faittó buli Rohingyattú thair sa hoijja no bazaiyóre fai zaitó Rohingya. Lekin Rohingyaye Mogólla hotá hoódde. Ziínottú kessú nodibó, ziíne zindigi bosór nuksan goijjé. Mog. Rakháin no, Mog. Nosine fosine Mog edde Rakháin no uggúa buli táijje. Mog uggúa, Rakháin uggúa. Gom gorí buijjó, uggúa Mog, uggúa Rakháin. Toi añárattú yá zorurot de. Tuñí dui kelas fonná foijjó, kiyólla? Ziíne niki búthe fa, bút óiyore elekcon ói, MP óibo, MP óibo, lempi óibo, sonu óibo, monu óibo, zedún óibo, íine tuáñr hotá nofúnibo. Hítarattú búthor uzul alsi. Ebar zodi Arkanor mazé uikká ikká zodi bút gel bar dara faiyé, aiyér de bare zodi faito mon táile, zara bút der ítarar loi gom táa foribó, Rohingyar loi no. Ói ki no? Te hétolla ítarattú lalsi siçor uzu. Militarittú lalsi nái eçé. Ítarattú direction, ítara goillé ze mone hoó héen gorí faredde cisiya. Ara bosór tiya fua feçar nor bas, ya fua feça to erar beggún daiyore, kissú Amerika, kissú folana, dosana, beggún zar zar gáte te luwai giyói. Ehón faitam de ara thairon sa Rohingyare ehón dito de. Min Aung Hlaing ottí ze mone hoó en. To koume hoódde magor hotá dóri añára fal didde, koume hoódde Min Aung Hlaing e genocide goijjé. Ótoi ene. Kobi kobi soya. 10 manúic maijjé. Houwa duniyaiye deikké. Andárot de bout maijjé. Goráiye de hone Moge. Bout maijjé. Ekzon maitto hoilé 800 zon mari félaiye hone Moge. Toi party zobanar mazé, usala zobanar mazé Musolmanore donciye, lekin manúic mori zagói de thaime thaime hotá iún notule ar huni ki. Óine? Toi party zobanar mazé fara fara Mog fara wagera diye, fottí fara fara Musolmanor zobin nile Mogore di félaiye. Musolmanottú monot nái. Hone Moge. Aziya. Aziya, tuáñra aij foijjonto zodi cis ínore alert no goró de endilla óile. Aijjó udda zodi tuáñra cis ín no soó de héen óiye de óile, tuáñra saiba hoñtte, zaniba hoñtte. Uggúa manúic ehóno thaim asé de ottót, Min Aung Hlaing loi zaiyóre dolo. Ítar loi habos goró, ítare hoó thairon sa dibolla, añára goríyum Mogor loi fight. Zete 70 bosór mula decót táito diye, hábaiye, luwaiye, solatte fitto diye, zettoran diye, ettoran. Óine? Kiyá? Ítar decót así. Ibá military ze honó decór mazé dec yián hár, military dec. Ítar decót así. Íte ze mone hoó héen gorí fare. Roiyí. Allar Rosul asé. Óine? Tóile íte eto bosór mula añáráre sóoli, añáráre hoto dóilla súliyot diye. Diyan sairgán Mogolla no fari de, ziín no fari. Modarasa bandí no fari Mogolla. Eskul fori no fari Mogolla. Eskulot zai no fari Mogolla. Aikkat zai no fari Mogolla. Rengun zai no fari Mogolla. Óine? Nizor zaga zobinor uore hók zomai no fari Mogolla. Nizor gór biça nizor namot loi no fari. Yá ike pura loi sola goijjé, hone goijjé de, Moge goijjé de. Toi military goijjé de no. Military ye ói hoiyé de. Kiyólla? Ítattú zaga yíanoré sóoli raibálla bóliyoré zará majority manúic, manúic zará bicí, ítara hoó de yíanoré ói hoó de. Kiyá ítara manúic bicí de étalla ói hoó de. Tó aziya eto bosór mula sóoli, tuáñrar uggúa duwa 10 fua, 50 fua, 100 fua, 200 fua, 500 fua manúic maijjé deri, Moge de lak lak mari félaiyé. Tuáñrar 100 fua, 200 fua, 500 fua manúic maijjé deri, Moge de lak lak mari félaiyé. Óine, lak lak mari félaiyé. Toi uite íno maijjé de íno Mogor fuain military golaiyé, hítara aiyóre maijjé de. Military de tolla military maijjé de. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Tóile buzí so ebar. Zete hábai luwai, Beggún sóuliyot fura gorí di uggúa fiçile, atai baade étalla bicí bicí fitte en hoó. Rohingyar hás ma óiye dé, Rakhain beradar ókkol, Mog beradar ókkol, Rohingyar hás ma óiye dé. Bormaye uggúa maille mottor ara dór, fara dór. Ite bosór tiya sóuliyot diyé dé beggún foórai giyói tuáñrattí. Hoibá de military uzu tane dewalla ite. Tain to giya tuáñra akolot mazé ehsas goittá yián. E ottót zodi honó uggúa MPA zaiyóre zodi Min Aung Hlaing loi dol óiyore añár koumor hálot hendile hendile ya tui bana thairón zagan de, Rohingya beggín tor uzu ói zaibi. E hoór bana yián hoó na. Tottí issue kessú no lager. Arkanor zobine en sólibolla Rohingya hodún ladde, ín beggún toré foóñsai diyum tani aniyóre. Tui bana Rohingyare thairón zagan de. Kobul goijjé en hoó Rohingya thairón za diyóre, uggúa manúic hoóiya nai di. Uggúa manúic hoóiya nai di. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uggúa manúic zodi hoóiya táita, duwá manúic, fañssúa manúic. 2017. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 2017, 25 Ogostor mazé añáráre zulum goijjé military operation óiyore. Buijjó? 8 tarikká Ogostor ya 9 tarikká parliamentor mazé uggúa meeting óiye dhoóñr. Ére kiccú kiccú buijjá fótara fóoñs ókkol ziín asé, íine hoódde, zará niki buzóiya kuwalaito saádde iriwa. Arkanor zobinor mazé tuáñra zoogói, tuáñra giligói, tuáñra de asé ki óiba? Tuáñrare kissú, añára eçe larái goríyum, maramari goríyum, military loi fight goríyum, military loi no, parliament zibá ócuk goríbo de, democracy party nolle hotá hoilé óibo. Añárare maijjé din hone democracy party ye no niki? Aung San Suu Kyi maijjé de. Ibá maijjé de ibá hone? Aung San Suu Kyi maijjé de. Aung San Suu Kyi ye amot diyé, military aiyóre maijjé. Moge goba diyé. Hát dóro fua maijjé. Hotá buijjó né? Toi 8 Ogostot ya 10 Ogostor mazé uggúa meeting óiye. Meetingor mazé parliamentot hítara parliament ola ókkole hoóde Arkanore Bangladesh banai félaidde, Bangladecor koumottí parliamentary member ókkolottí gairot hín nái. Toh hoóde Arkanore Bangladesh banai félaidde, Bangladecor bútore gólai félaidde, tui añáráre bol de, añára sañt de, añáráre ekká gorí, añárar giyagán zargói, Rakkan Pirigán zargói, en hoi hoiyóre tomacá goijjé. Ítara parliamentary ókkole hoódde, military operation goitté hoódde, ibá bicí hóraf hotá, en hoi ítara oke no goré parliamentor gine. Ítara oke no gorér ar, Daw Khaing Soe Win, u Tuen Jo, o uggúa Tuen Khaing buli hoó, Aikkafor MP, Meribungor MP, u Posing ne ki ekkán nam. Tóile Somiya Rajalingani, Daw Khaing Soe Win hoódde ibá, ítara 809 zon Arkanor MP zaiyóre dol ói military headquarter ot zai dol óiyore. Arkanor mazé ehón ítara cacuk diyóre, añára hoóidde tui aiyéde, Arkanor mazé Bangladecottí manúic ókkol góliyóre Arkanore hái féladde en hoiyóre ítara habos di military operation gorá faiyé. Tuáñra yó zodi ehón héndilla goittá buliyóre, 10wa, fañssúa, háñttuwa, 15wa, zodi se manúic dol óiyore zaiyóre, military yúñot zaiyóre zodi hotá yián tulí dita ekkán, añára tollá buliyóre moriyum, tui añáráre nationality gán de. Finish. Finish. E hoór mazé ham hálas ói zaito. E hoór mazé ham hálas ói zaito. Lekin tuáñra yíanor belar mazé Mogor loi tákdor. Ziín hodún duniyair mazé Mog hoóde híinottú baró nicor dorojar manúic ar nái. Nicor dorojar manúic ar nái, ar nái. Hodún kiyára, Gos golai di keñára hádde. Zodi se hoitám teknolojir mazé uore giyé de beci en hoitó. Zodi se yabore barik óiye en hoitó. Ítarar fot dórodde en hoitó. Teknolojir mazé uore giyé de hén no. Duniyar etebare elómor mazé uore giyé de hén dilo no. Bekkín mozbut no ói baade kiccú nai, e durot mazé tuáñra hodún tarár fot dórodde. Kiyólla duk fodde hoi fare né, tuáñrar kualor mazé jáñra kiyólla fodde barbar, tuáñra nakam maincór fisotti. Hotár hotá hoó de né, Sodori fara táile, éçe zete niki, Sodori fara táile, duwa uggúa gorib táa de, hítara ó sodori ói zagói. Ki? Kiyólla? Añí hotá hoidde re, tuñí esa bad aiccó, dadaman. Zogói. Zogói. Oi. E bonga, dada. Añí giya hotá hoidde, giya hotá hoidde ki? Añí netot hotá hoidde. Tuñí bajje mat hoidde, bekkún goilló re. Tóile aijja endilla hodún niroc maincór dorojat mazé añára fot dóri de tálla añára kiccú gorí no fari, koume kiccú gorí no fari. Gorí gari ki? Ezzon loi ezzon, ze góror mazé tinzon asé, tinzon tin dóilla, sairzon sair dóilla, sai óiya. Kiyá? Duniyai endilla de. Sirif Arofor mazé ziín asó, endilla fummikká ziín asó, iín dui tinzon ek hotát tái faro de kiyá hoi faro né, híkka somaj asé, somaj hoó de hare, ezzonore ezzone corma de híinore. Somaj hoó de hare, ezzonore ezzone corma de híinore, izzot gore de híinore, ezzonore ezzone ador doya gore de híinore, dase ki nam hoó, somaj buli hoó, mani riti ribaj motin sole, ezzonore ezzone dore, izzot gore, bor dóilla hotá ere bútore aró asé. Zaga yíanor mazé. Kiyá ziíne tuáñrar netagiri gorér híinottú kessú nái de yían kiyá hoi faro né? 18 bosór no furaite, 18 bosór furai gile goi, mazur guar udda kiccú hoi no fariba tuñí. Honnore? Mazur ziba asé, atur, íbar udda kiccú hoi no fariba. 18 bosór furai gile goi. Toi hoile héçe zodi beça asé, beçar gá beça, beçire amor gori no fariba. Beçi asé, beçir gá beçi, beçaye beçire no faribo, beçiye beçare no faribo. Fua uggúa, duwá, tinnúa asé, tinnúa tin dóilla, kiyóre ki amor nai. Kiyóre kiyé fusár gora nai. Héndilla besolluk hodún zeçé musolmaniyot nai, zeçé din Islam nai, zeçé musolmaniyot nai, zeçé din Islam nai. Din Islam mani cánti, izzot, beggín dhaki ore gulgulla gori táke de din Islam hoó de, Allah uggúare mane de. Allare mana to mane, "Ó Bhogoban, tui yó ekká saá," cén hoilé inore din Islam no hoó. To ze zagar mazé kiyór hotá kiyé no fúne, zar zar gátete. Héndilla hodún maincór fóti tuáñra kamiyab ói no faribá de. Tuáñrar lai nái de. Endilla manúic ín solluk deké de hítarar fóti zagói de. Ítara sollukor obáfot mazé. Yián tuáñra buzí faro né, motolob só. Duibar hoói, ekbar hoói, ar ekbar ekkíni gorí ore hoói. Górot fañszon fañs kút zodi óiye de óile, gór yiánot borkot asé né? Fua uggúa buró fán, bafottí hoóatta fore ofut zasana nuas fori agói. Keén? Fua uggúa buró fán ofut zasana nuas fori agói. Fua uggúa 18 bosór, 20 bosór fán, ítattu nuas tutúle foittó mon nái. Kuran Córif tutúle foittó mon nái. Honnót hala hala beçiyain, funidda beçiyain, lal lal beçiyain, Thema thema beriyar, hone suk marer, hone muk marer, ikká sai thaite mon de, ite 20 bosór, 30 bosór oban. Itattú nuwas, dua, Kuran foitto mone tutule nohó. Hín ma bafottú. Obot asé na nuwas fori agó zar bada, hé, ken no zas há? Eilla ken nuwas duattú duriya, tui eilla nuwas dua no bole tore beri dua no dibo maincé. Hín añárar culture Islamor bútore. Nuwas foribálla ezzonore ezzone dhakon. Ebadot goríbálla ezzonore ezzone dhakon. Ín Amerikar mazé nái, Iuropot nái, Ingirezor kanunot nái. Ki nái? Añár gín loi añí, añí zeén mone hoó eén goríyum, tui añáre hobi kiyá? Tui añáre dhakibi, kiyólla dhakibi, nuwas foitto zaibolla kiyá dhakibi? Añí no buzí de. Añí 18 bosór óiyi de no ni? Añí no siní de, din duniyai siní. Aijja dhaikkó dhaikkó sarer din no dhakis. Tore mana gorí di. Ítare baade uggúa goru dekíle uddá tuñí, uitare goruye, molore goruye, kéti háfelaiye en hoó de. Molore goruye, kéti háfelaiye, kéti gó, kéti ma goru goille. En hoilé mari di no fare de zaga yíanot. Goru kéti goille tui kiyá hoiyós? Golok goi, hók goi, zeén goille tui kiyá hoiyós? Keda eska tui? Zaga yíanot. Te endilla halotor mazé, endilla din nái de óile, Islam dhakai bulai. Ebadot goitto dhakile automatic uggúa ebadotor suwab. Aiyó na bái, fotór ma boi táikke nuwas san fori giyói na, hoiyó mottor, ite forok goi no forok goi, tuñí suwab uggúa faiyó. 10 zon dhaikkó, 10 nuwasor suwab faiyó, finish. Aijjalla kafi ói giyói, tuáñttú aijja suwab kamaiyó. Hín Ingirezor kanunot no faiba. Hítara zodi tuáñrar ham gorédde óile, añárattú tarár loi honó kessú nái. Tarár loi ki táibo, ítarar dec zendilla, hendilla, ínor hotá hoi diri. Ei musolman híne, bafor hotá fuaye no dóre, fuar hotá maye no dóre, mar hotá ziye no dóre, ziyar hotá bafe no dóre, bafor hotá beçiye no dóre. Endilla musolman híne tuáñrallá ham goríle ham yíanor mazé Allar Rosul házir táibo né? Ítarar ettefak zetto, tarár górot zetto, taráttu ettefak nái. Ítara sob somoi dekíbo de ettefak zeçé asé eçé. Ettefak honné, otor mok ettefak óiye buli tháribo. Allah Kuranot hoódde, duniyar kafer zedún asé, bekkún tuáñra uottú ettefakot dóilla aibó dekíba, haleker nisottú ítara kiccú nái. Ki nái? Ítara kiccú nái. Ítara, tuáñrattú ítarar ettefakot dóilla aibó, Allaye hoódde. Bútore ítara kiccú nái, hól hoilla. Ba tuáñra yó asó de bana. Ettefak tuáñra yó. Kiyá? Kalmar báiyain bekkún. Ín tuáñra yó asó de. Lekin yían tuáñrattú yían ínot dóilla no laibo. Yían gom gorí buzá foribó. Ala kulli hal, Allah taala bekkúnore buzíbolla toufik douk. Ecára azan diye nomaz foitto zaiyum. Toh hoidde zodi se 2017 dóil dui cár fañs manúic zodi añárattú Min Aung Hlaing loiyóre dol ói fare de endilla, Rengunot asó, wagaira wagairat asó, honó mikká asó dóile, añára Ruáingaye toré support goríbo. Arkanor zobinot tottú maramari goittó za no foribó, bana bonduk félai dibi, ítara mariyóre uzu gorí félaibo, tui agottí Ruáingare tairon sa de. Tairon sa di hoó. Kuriba maincóre de bana. Ruáinga tairon sa en hoó. Bas. Lekin hoibolla nai. Hoó foribó de ítara bekkín Amerika dai. Ke? Dai faille bafor nam. Age de kec fice dorbe. Age hodo obud dag ói. Ze du ze fere du zodi se Amerika zodi aró tala nice óito duniyar tolo uzu ikka zai luwaite. Aró acá gore de ki, democracy sorkar aile tuáñralla ham óibo. Óibo. Toóu de gupparor uore acá bazi ókkol. Democracy sorkar aile tuáñralla ham óibo. Toóu foijjon gupparor uore acá. No goró na. Añáre dito hoóidde no, añáttu honó motolob nai. Añáre dito hoóidde no. Musolman moilleó faida, musolman basileo faida. Musolman hoóde híinolla duniyaiyó, híinolla akéroto. Óine? Baade no Allah hoódde ki tuáñrare duniyair mazé kissú hissá diyum, duniyare beizzot gorí tuáñrar théng ottole golai diyum. Allaye fare de. Ene tuáñrar théngor tole golai diyum. Toi tuáñralla jonnot raikkí, húr raikkí, ze húr uggúaye zodi duniyair mazé oñl nelai dile bel dahá no zaibo. Ze húr atikká zodi duniyar doriyar mazé uggúa ek fúça sefor, engori uggúa sefor fúça félai dile doriyar faní meçi ói zaiboi, nun no táibo, hóc no táibo. Ze húr Ekki goríyore, oñl nelai dile duniyai zodi foór ói zargói, bel andár ói zargói, belor foóre foór nogoríbo, en hoódde óile, hondilla óit fare, híin raikké hoódde bazi ókkol añárálla beça aindólla. Beça aindólla, híin beça aindólla no, beça aindólla. Mogor, añára kiya? Allaye, moni uggwar funu solom ikká dekíle ikká zargói. Ikká sá sairi, kiya? Allar uzu diya nai. Allar uzu diya nai diya gorí, añí ói no fari te, ze sari te ói no fare. Zerottor mazé teri. Hoóidde, to héndilla woktot zodi tuñí moksod lugói diya no dekí ar musolmanor gán dekíba né, tuáñr foila cúrot tuáñr bútore kalma ano, kalmai cahadot tuáñr kalma bútore foro. Allah kamot hok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci hotá hoilam, dua goriba de inshallah. Allah taala bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.